Pirthe adang along kephir kethak arni mate Handloom Day katalon pon asonsi kedamtang Paipai niphai 7 arni Diphu Rongnihang along kedo Assistant Director Handloom and Textile asaihem along ingsamjin pen talondun. Assistant Director Handloom and Textile Tapash Kumar Das kacharipon amei along Joint Secretary Karbi Anglong Autonomous Council Michael Timung alohi sarpo aman pen chetongdunsi Karbi Anglong Handloom saiphu saiphi atum keklem kedam aphuthak lapen kedorde kephophe saihem along kedo kave ason amung haihui karju mate chethan chimum pon. Assam angkang along ke khei barim atum dopik. Lasi khei barim atum apindeng kaparengverji aphan Assam Sorkar mate CM Dr. Himanta Biswa Sarma kamatha pen kepaklang pon Assam Swanirbhar Nari Scheme tame Karbi Anglong kedo barim akhei atum aphan labangso scheme varsai kipi-etji aphan saiphu atum keklem kedam pasik pon nangpo pusi alohi aman pen kachetongdun Joint Secretary Michael Timung than pachini pon. Handloom Day akheitin atum ta apindeng doret, lasi sorkar atum tame akheitin atum apindeng kapedoverji aphansi Handloom Day pu kehok ponlo. Sitame Handloom Day katalon pon along ke so-arlo atum ansi methang akhei apindeng chingthang chot. Isi akhei apindeng kaparengver nangji pulote so-arlo atum anchotsi khei apindeng chingthang nangji anchot kali. Sopinso atum anta chingthang nangji pusi chopha alohi aman pen kachetongdun Sabina Teronpi ningje pon. Jaimek atengsi adap porphai 10 apor alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Michael Timung, Department of Handloom and Textile arideng pen thengpi aklim H&T saihem angkang along thengpi aklim epon. Swanirbhar Nari Enrollment and Helpline Center ahem tame alohi sarpi pen amatsi ingpu pon. Mei along kachopha pon atengsi T Haolai, Superintendent HNPHC Langhin, Phapangjang alohi K Rahang, Joint Director Handloom and Textile Hills Diphu, Barrister Son Milik, Junior Assistant Handloom and Textile pen chenglok Karbi Anglong Handloom and Textile kedo-an saiphu saiphi atum chetongdun. এই national handloom ডেৰ মেইন উদ্দেশ্যটো হৈছে আমাৰ যোন আমাৰ সেই প'ৰ উইভাৰ্ছখিনিৰ, তাৰমানে আমি তেওঁলোকক সন্মান জনোৱা, যিখিনিৰ পৰা আমি কাপোৰটো পাওঁ, তেওঁলোকক সন্মান জনোৱাটোৱে হ'ল আমাৰ উদ্দেশ্য। আৰু লগতে আমাৰ যোনখিনি হেণ্ডলুম কাপোৰ, শিপিনীয়ে, আমাৰ গাঁৱৰ দুখীয়া শিপিনীখিনি যোনখিনি বস্ত্ৰ, সেই বস্ত্ৰটো তেওঁলোকে প্ৰিপেয়াৰ কৰি তেওঁলোক স্বাৱলম্বী হ'বৰ কাৰণে এটা, তাৰমানে আমাৰ সেইটো, তাৰমানে আমাৰ এটা উদ্দেশ্য, যাতে সেই শিপিনীখিনিয়ে সেই সুবিধাখিনি পায়, অন্ততঃ তেওঁলোকৰ হেৰিটো হয়, এটা উপাৰ্জন, স্বনিৰ্ভৰ হয়, সেইটোৱে। আৰু সেই উদ্দেশ্য লৈয়ে আমাৰ অসম গভৰ্ণমেণ্টেও স্বনিৰ্ভৰ নাৰী এটা পৰ্টেল তেওঁলোকে খুলিছে আৰু সেইটোৰ এৱেৰনেছো আমি ইয়াতে কৰিলোঁ আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ষ্টাফৰ মাজত। তেওঁলোক তাৰমানে ফিল্ডত গৈ আছে, তেওঁলোকে কিছুমান অসুবিধা পাইছে, সেই অসুবিধাবিলাক নোহোৱা কৰিবৰ লগতে আৰু এই স্বনিৰ্ভৰ নাৰী স্কীমত এনেকুৱা হ'ব, সেই তেওঁলোকে ৰেজিষ্টাৰ কৰাৰ লগে লগে, তেওঁলোকৰ নাম ৰেজিষ্টাৰ কৰাৰ লগে লগে তেওঁলোকে এলিজিবল হ'ব মিনিমাম পাঁচখন। News report, Karbi Anglong Live.